Gengibirsin. Gengibir. Gengibir. Kızıl, kızıl, kara. Ya ortasını alam dedin ko, endi ortasını al endi. Мына ийилип сәлем берип тур го, алсаң ал кулайм деп тур го мен. Ойланады го ичи. Ойланба, ала бер, кулайды. Мен мынаны алып тастап, кетип тура берсем болмайма? Болмасын, ялай. Э, анау уже кетип бара жатыр го, ана жагы карасы. Берсе стаканымды. Жегіз құттайсыз. Алып кетпесең мына жерде. Жегіз құттайсыз. Жоқ, болды, қайта беремін.